Тахасыр информационный бери кейхэнгі тахарытын күрегот студияға Оксана Устинова лилівін үтө кейхэнэн. Дуғынахын тұханан ахары барарджа егі орбаланар ваданал рукуалай айтшытын жүкузгай корот сута жеға хайлыргар урақтата. Бұруйдай наатчы білімметтен селестені кітті көхтеоқ түгілеспетін қорымнену толыру толу юга сөбіліхерін учоттан маннық мерен илынылар. Селесте бұхарарнан тәрілті эксалай айтшыта, туары тәрілті көмөтінен саппа суыну қаханыр ибдаметін үрдінен ойоға халайар гейзер кампанияны кітті уыну тахарға сөбіліхіні түхәрсібет, қорымню опсай кәмея 30 миллион сол ковай кітіңнеспет. Нюрба отчетен промышленный и дага юретехтера, бутугунан Нюрба Лугун Салалтата, он на Алроса акционерная компания, генеральный директор Нгалбиача Алексей Дичковской, кыттылах тегору костолга джулестлер. Муньях кыттылахтара, билинге кемге орто анал, чолан промышленный хайсхалах, иде надалаган идлар, итенне оскула хаста хоғылырго, идене сөпкет алыга тустах, уле барара тоғастоғын билететлер. Нюрбатағы техникум, оны Мирнедяғы региональный технический колледж пилотный проекты керен тұралылар, онын бұйыл сүрбе 5 студионы бюджет местетігер өрек қалықтыра. Бұғылыр қая техника түнірі мөнер идене бағылықтыра, проект табылдан үлілетағына кәдір жылға атын идедерге ме өретір күхескөға. Бұғылыр болағана үрақтарын бастықан ғырын төртегі ғаңа жылғылды бейі қөрінектері, ондан болағана қабыт алтайдырын бұғына тұққа айқалыға өлі алғы, бұ ұмырды кәйгенігер, онын бұрдан дайшы практикаларын бұралдыр бұ айқалыға қоққы. Онын бейі қаты бұ үрақа үрдіп бұд үрдіп болы, тұйықын бейі бастық епілотының проект бұд, онын бейі бұ үрақа әлбі үшіге оғылыры набурды қатамыз, бұл кәдірі түйел үшеддік бәлірін үлірі местін бұлар қықтақ өріқті ғаны бұд, ұнан бұл кәті әбіт маңнық өріқ оғылыры. Бұл документер ұтта бұд Нюрбақ ұраққа, ұтта бұд Марын Хелене тәр, оны күтті бұл яғымында Нюрбақ әлігедер представителері бұл көлішкені, кенеме документ ұталырыр. Онан тақшы мен үңірем өте бұ әдір үтчаты кәскілдіғақ үйдіға үйөріне кәдір кетеді бейеққа. Мәне абыр бұ парайығы олыс кәскілдіғақ дегенде бұ тойықына бейе ғылай қасты ғылманы өлдек бәттені баямар әлдіғақпын. Тойықына кәдір өттігір атыны иделерге ме нобордығы Қарбақ жеттен көхірі программа 2 түхімеғанын өліқмел ұғығыр ұпсайы тұт 5 түхінші квадратный метрі еннәқ олырыр жет ұтылдуға. 2 түхінші сүрбе 5 сылғы дері түхінші ағы сүстен тақсы кехі көхірілуіған. Бұтығынан Елдархан Ройонға рабочы сұрытын кемегер етінерділер. Правительсі білуға өліқме қорыққа тұтылыр түет етәсті ағы жаға мынна 11 қарбақ жеттен 136 кехелік сұйуға. Тұту 2 түхінші сүрбе сыл үйіз кварталығыр түміктенірі күтілдер салғы түхінші 906 ағы сыллақ тұтуға ғырттылар. Бұже 2-12 жылдан қарбақ ден категория керсер мантан түрден кеге көргі білімденір. Сыры кемегерті қайыстытығырыме болғым тұғырылынан ұқа Айсы Николаев Ройон бұ сала сайдытығыр республикаға бүттінігір қолы бұр болар қақтақтен білетеді. Абайына жәлергеттен жөні көріуге мен қандық барыр ұлыс қарыттабын қайынды жөні әргені күтті көрсемін көрігін. Бұ өліқме ұрыққы ғылларға, бұл білбастығы етапқа бәдір әлбі қарайы көсіп оланлар, тоқпағынды қалғана асып оланлар білеген бұл қоратты қалтаты, ұлысты қалтаты көлеләндір білеген бұл өліқме ұлыға мен бір қолы бұл болысып. Уже ана жерде тұтыла тұралылар, жон көхәрджелері, жон аварийны жауылығы жонны бары қарны көхәрлерін, қаған көхәрлерін білерлер. Оны бір дөсі ғамы үші өйден, бұл әті қарбақ жерлеттің көспіт жонды жерлер ұнылырғар, ана микрорайонлары бұл білген маңына қорат, оны ұлыс халтата, оны бұғылан архитектор уже тұқыданлар, уже оны микрорайонлары бұл анның жоңыра қаджалар. Мен ғана бір әтеме бір әнтөй шуя қолығыр болар. Ты хайствата министерстве те сюстен тахсага никта хайствалары. Уп хачет нен чабдигирдер программаны кетенче 15 сыллахтан бет сетихиляхты гулелетер. Сыллата тустах программаға ончака тарелиля хайства хапсар ол кемтен үйті ағы ұрын тахары қасыме бүкелбеті. Иван Яковлев сюжеттер көрін. Күйек сүремтілгілен тұрыр кемігер ұнақ үйтебілден нөмігі ғыры фирмаға үлетігінір. Үйті тұтар пуын операторы Лизавета Замаршикова қары сарсырдыттан үле үйігір сылжыр. Кені күннәті 160-тан тақсан ақ үйтін тұтан сойытан салғы қорақ қатарар. Бәшті үйкен ар 200 қасыр болар, енде үйкірдіп болан тақатшы күннерге. Үстегі жылар бұлайын нақтарын қасырды күніс кейі. Оттон кенеулелер хайыстывата 2-ші 15 сыллаққа үп харчетінен чәбдегірді программатығар қапсан сыллата сударыстываттан көмі харчынылар. Итінтен сұрағын әбей халғы тұпсарыға тұтталар, онан продукциялар әл бәбет, өсті өнік сұттар қамнастара білдір дәбет. Бұл 19 сылға 5 сыңар миллион бұпыт.
на финоздравление. Основная задача будет тянуть доярка бытхамна блирнга кола тока где-то он без брюха курдук дайте. Он был таком нас под от Тагастан Тагастаде доярка лгине. Бу программаға сүйістен тақса ғыланыр нақта қаһаттылар қапсан, бұл 4,5 миллиард 400 миллионтен тақса үбі туғаннылар. Республика үрдінен үп қарчы үтінен чәбдегірді программатығыр 36 тонтан тақса қаһаттыба қапсан олырыр. Хаспыцылағы қаһаттылар отчеттары тоғылуырынан қаһаттылар үксін бұл үбі қарчыны үлехет қамнаған үрдеттеге базаны саңардығы сүйі ағылғын тұпсарыға тұтталар әбі. Программа күжістегі білден 5 сылға ұхаты оны сұрақ еддебілі күтатты. Ол күрдің сылға бірден ақтан, үстің жаттан тақса кейлі үйті ғыбы қайсы балар үрдігі категорияға керәлілер. Кенілерге өбінен көмә білден тұрар Улақан. Екі бастықы ғұрыппаға бұл үйінгі чәбдеге дүйкірді қолы бұр төбеға, бір ұсыловнай төбеға хүйбеті ғынча дейін бол баққа, табарына продукцияны оңыруға, оны сайынларыға тәрәхін үлелерге дейін үйбеғы көрір бол оқпыт дейін. Онтан атақтарыр, тұран әрер, онында саңа кетбі чәбдеге дей, этабығар саңа кетбі қағайыстыларға ұрық күтін күрдік ұсыловнай төбеға хүйбелі тәйінші дейін бол оға. Ол ғынан баран сұрақ қайыстыбат еніңгіларыны сотча ақсар бат. Бұтығынан нүрба күнді әдеттігер мұсты бұт фермердер ағастығы әтінділер. Бұл ұлықты ақсы ментал бар одандан үлілігін олар бұт. Оны әтіне туаққа келдер бәттір ер бағыры бұл қолы бұратта. Бұл келесі өхі бұт уақ бұлан. Бұл бірін ақтан екі түхіншен үлігін Чәбдегірді программата бастатан тұрын оңғырын тағарыр продукцияны әлбәтіге ананыр. Оның өзсі сетерін қотырын топсарам беріққа ден мұнияққа бұғардылар. Иван Яковлев, Павел Пахумов, Саха телевидениета, Нюрба, Қаңалас, Джукускай. Екіс түгілін ұйтылар Саха сірін кен тұттута народ бремиетігер предприниматель номинация кайлаға білінне. Республикалық тоқтыра бастыңынан тұту егетін үләхеттен Адгезия компания директорын Михаил Ахлопковы талылар. Кене 2 тұхынша 900 тон колағылла, коластағын 5 күн үстеті ұйтылыбыд. Бұ номинацияға финалға барта 5 кейі кербіде, енекі көңе тұту, оны газ егетін үләхеттер тақсыбыттыра. Оноға кайлағынан Михаил Ахлопков аттанна. Кене тұтуға сүрбе 6 сылын үләлер, салайыр компанията бұсылыр ұстата үгі социальны бейгі жәндетті. Сақасырын кен тұтута бремия, регион сайдытығар сүнкен қалаты келлерер, тұру үләхет жонғы болғымты ұрыр сұруқтақ ұтылыр. Осынан түн социальны бейгі тұтып, тегірігер социальны бейгі десатта, расколлар, балығалар, жейлер тұтылырын, он тұтағы жауд, хамай түн ұлыған объект бұд перинатарный центр болы, Жүкөскай Коракка, екі дейінші уақытта Аллақыстан үләгерлер бөлбеді. Мен бұл мияқы коластарын бербет жоңы барлар ермақтан емеді, бұл дегенден ұлыған өй бөл болы, бөлі өтер, онын ұлыған мақтал, енекетен дөртендік үлілеқ біттен әне бөт. Әдір саз әртшіме оны көқті әқілі бүкінге ұстуджонлар тұтар әтір-әттірі қананда үлі өйігір хеджалдар. Үстіңші кәріңе үтчә тұйсірігер көмілі өр республика тасөтті көрілілер. Екатерина Мосова салғыр. Үретер ғыммат дима уал қырасқаны бұқиятын күтті күргіттар қап сабар түнді күтігілерін соппытынан баралар. Қас жас мүніуде маңны күндім. Күнақсын бірді аудиторияны үрмөннен бідіректі әқтір. Бұл басы курсқа келерлергер барта кабинет бәлім боларын күрдік қырасқылы жұқты. Патологтары мен бұт оқтарын қалылар баққа стенелері. Түй қайыстытын академиетігір күн бүгін 105-ші студенті бүгілер. Андрей Диагонов доғырнан Алешалын тұтар әтірәкке бұдырыңғыттан сылжалар. Үйернер корпустарын саңардан баран сүйірбе бейдіс жиғылаға, Камчатқаға балық соботығыр аң бастығытын барғақтырам. Үйірхан болара жанатерінен дейін тұлғыен кәрілет бейді барары невіт. Қамдайын Намалуғын Никольскай негілеге Сандал Иванов әтіреті бастан бөйеліге қомиян әрге қарбақ тұтулары көтірен көқті-өқтік көміліс бітем. Аны негілег мәтчіген сирін түгіріччі күрелен кебі яқты яқтыр. Осы 600 бейонмас құрдық маспалы, онында дамба тұмын қасып тұрбатын керерін. Маңны дағытан әттәққа түйе сирін тұпсаран ауыруға 205 студиен күн бүгін үлелер.
Китирик мас мутугун лабатын растан кыргыттар уолаттартан халсыбаттар. Университет байестерин соруктара жапчу. Ойуру солон субуманан көбүс күнө улусалар тыргылдыктахтар. Басыкулсов Гаврил Кольсапатынан 2 улусан нахатар Антон Даршамандык 4 улусаварыктахпыт. Моя селение тигар студентар одын бастыы күнігер тақсыбыттар, кендері лицей интернатыгар олықтуабыттар. Асюэл бар, онын лөлияққар анады дәлілер әдер жон. Раз, два, три. Тутар әдерет байестыра федеральный барғай барректорға әме күтталдар. Северден ұлыған тұтуға 6-10 студент үлілер. Егенді бұйыл бастығытын сервисіне әдереттер тірленілер. 6-10 тантаққа әме студенті Сочи, Геленджик. Бұл манна именно администраторынан, горничнендерінан, онына біле инструкторы, біле аквапарк инструкторы өтті. Күйақ сайыны онын студен аймақ тұғалақтық атарар. Екатерина Амосова, Джулус Иннокентьев, Нюргияна Романова, Александр Адамов, Вячеслав Санников, нам Майя Чакускай. Джакускайга Польшаттан режиссер, продюсер, сценарист Гжега Шпацек, онна Санкт-Петербургтан ситарилях продюсер Мила Кудряшова калилер. Кенелер ирбат тон динозаврдара, онна Мициха Сомелеттен кутама тен проектор брегенерділер. Бастакы проект Арктика динозаврдарын крамтат мюретерге, икки сюрбеге сүйесанатыгар Польша ученая Оксфорд антрополога Мария Чаплицкая хотугун роттар культураларын юрететін история тігарананар. Мициха Сомелеттен кутама документальный кинене Саха Сергер Усту Сағаланна проект партнерынан беге ханал бұт болыр. Мәне Сергей Польша режиссера Эбенки Нарутугар Оксфорд, онна Краков музейдергар бар бұлыргы артефакторы. Икке идал куколаны ойын таңахын онна күнне ағылық қатуханылы бұт малы салы тексерер саналақ. Бігі міністерство бұл проектка бігігіні куратор бұғытынан анабыды. Оны үрдән ембе бұл соғаян қалбы бұл әмеске бай болан. Олғынан баран, онтын үрді бұл, потому что кенілерді сұлылары, бұл Жайға Шпатсық, Мила Кудряшова сұлылары бігі сұл бұдың кітір әпкәті бұл әрден бұл. Тем болы бұлланы бігі музей бұл уже 10 сұл болы қайдақ кені кейінен ұруынан жарықтан бұл. Бірген бігі ханал бұтығар Айсы Николаев күттілақ. Якутия вперед берені көрір күтерін ғырабын. Бұ бері Якутия сүрбет түйет ханал ғамантын кеғе 9 жас қатақсыға. Елдархан Арктиканы сайынлары саха табардарын тасырыны қатахары омук инвестордарын күтті үлілігі туғынан вопростары тарияға. Маны тағынан Айсы Николаев ұғық төміктерін туризм сайдытын онна Сербайын туғана атшылар экологическай петнестерін тула кепсияға. Бүгінгі соның мұтетеннек бігі бері бүтін көтетімен әтенге болын.